Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamon katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan asin manligtas sa gabos, nakapurisawan, bantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Yesu Kristo ang kakurangnan, di ka na nagsabi, katuninongan ibinawalat ko sa Indo, ansa ko katuninongan itinatao ko sa Indo, hare paghilinga, ansa mong mga kasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan katuninongan na sin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sa tuya po niya nahiras sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na makikisumaro sa iyang bangkete. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo, asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Mamipi kita. O Diyos, sa mong inako sa tataramon na sinsakramento, siya na ang pagdatong maurop na hinaharubay ni Juan Bautista sa presensya ni Kristo sa kaibahan ni baguha at sa muyang buhay, asintawan sa mo ang kusog buot na iharubay sa kinaban, na haraninaan sa imong kahadean, uli kay Kristo na sa mong kagurangan. Amen. Matukaw po para sa diit na announcement. Magkakagawa po ng second collection para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tung simbahan. Nagpuuna po ang Misa de Aguinaldo para sa maabot po maging Aguinaldo Mass sponsor. Igawa po kita nin fundraising activity na ang tema Paskong Parol para kay San Judas Tadeo. Ang proceeds po kaining aktibidad para po sa ongoing renovation kan simbahan. Para sa ibang impormasyon, magdulok na lang po sa opisina. Available naman po ang 2025 St. Jude Calendar sa opisina. Gusto ko po kamong i-encourage na suportahan ini saro kan mga proyekto kan sa tuyang parokya. Ini pong Paskong Parol para kay San Judas Tadeo. If you notice, wala pa po kita dyan ng mga stars o parol. Ito pong tig-offer ninda kasubago, iyan ang mga ilalaag ta dyan. So, available po yan sa tuyang opisina. Whatever proceeds na makukuha po kaya para po sa pagmantener kang sa tuyang simbahan, asin pagbayad kan sa tuyang mga kompromiso pa, kang mga nakaaging bulan, kan tigpaayos po niya to ini sa tuyang simbahan in preparasyon duman sa pagdeklara sa tuya bilang sarong diocesan shrine. Asin na maski hinali na po ito dyan, itong angel tree, igwa pa pong mga tags duman na available. So willing po sa Indo na mag-suporta kay itong sarong man na programa kan sa tuyang parokya. Bako po ito para sa parokya, kundi nagpili po ang parokya tanin mga beneficiaries na kung sa intiglaag nila duman sa tag, so sa indang mga wish list. So mga haaki na hali sa pobreng pamilya na may mga gusto man pong maresibing regalo niya na Pasko, alaga day kaya kan sa indang pamilya dahil nga ni kan katigapuhan. Perhaps we can serve as an angel for them. Kaya tiga po ditong angel tree. Tanganing mautob man lamang sa indang mga wishes. Mga simple man lang po ang sa indang mga wish na nakalaag duman. House and lot, kotse, laptop, dayman, joke lang po. Ang nakalaag po duman, mga simplehon lang, bola, tennis shoes, mga siring lang po kaya na mga maut man po nindang makamtan. So perhaps if you are interested, pwede man po kamo kayo itong kuang nintag and have yourself registered sa tuya pong office. Ang deadline kang submission kan mga gifts na babakalon po nindo sa maadbot pong petsa 20. Tabay December 22, sa tuya na po itong i-distribute duman sa mga beneficiaries. One last thing, igwa pa po kita dyan na available na mga pre-loved clothes, mga signature clothes ini na tinarao sa kuya kan mga DSJ na itinao po sa kuya dahil kuman masulot. So, ta mga magayon po ini mga ano nga ning mga branded mga Lacoste, mga siring kaya mga pre-loved clothes ninda ini. Yaon po ini dyan, may ang iba may bag, may sapatos. So, ano man ang proceeds po kayo ni, itatauman po ninda sa tuyang parokya. Please also support that. Baka igwa pa man na natanda, taga-ripinakyaw na ni Chi, so, mga ano. So, salamat po sa indong padagos na pagsuporta. So, kada aldaw, puon ngon yan, 4:30 po ang sa tuyang misa. Yan. Then, pagkahapon, igwa kita nin misa antisipada for the second day, alas 6 nin banggi. Day na po kitang 5:30 in the morning, in the afternoon na misa. So 6 o'clock na po. Except pag Thursday po,
Dai na kitang 5:45, so 4:30 na misa. Pero igwa na, ang masunod pong misa kayan, 6:45. Yan. After the 4:30, 6:45. Ngunyan, dai na po kitang misang 6:45. Ang masunod po kang misang ini, alas 12:15 na. So, during the weekdays. Pag Domingo naman po, ang tabaga pong misa, 6:30, dai ng 6:30. So, 4:30 mas na. Iyon na po ining misa de Aguinaldo. As in, susundan ini kang alas 8 na nin aga. So, sa page po, sa Facebook page kan sa tuyang parokya, mahihiling po nindo ining mga schedule as in tiga-announce man po ini sa tuyang oral daw na misa. Salamat po sa St. Lugabos. See you tomorrow. Same time, same place. Matindog na po kita. Salamat sa mga naglingkod, mga lector, commentator, lay ministers, mass collectors, mga sakristan, ang sa tuya pong choir, dahil naman sinda nagtururog po, hinalat na ninda ining misa di Aguinaldo, nagpractice sinda poon kasubanggi. Salamat po sa Indo, asin sa tuyang live streamer, asin sa mga sponsors kan sa tuyang misa. Parakpakan niya to sinda. Ang kagurang naan, mapas sa Indo, Asin sa mga espiritu. bendisyonan lugod kita gabos kan Diyos na mamumuton asin maheherakon. Anama, an aki, asilan Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Salamat po.